tunggal membro kakabsat iti iglesia na ako Jesus katawawisan na nagbalin tayo nga dumadaklis kadagiti tattao. Hanlangay na nakabsat nga masagid tayo, iti puso na pa ito. Tunggal tattao, ket mabalin nga maaddan iti gundaway, iti pannakaisalangan. Itinagan kakabsat iti Northern Luzon Mission, iti departamento, iti Sabbath School, kayat mi kakabsat nga ikablaaw kada kayo iti naragsak ken naimbag Sabado tayo amin. Agyaman tayo gagayam ken kakabsat datayo ket nagsasarak manen iti kastoy kakabsat nga platform tapno ti kas adalan tayo iti leksyon tayo kakabsat iti naglabas lawas kadagiti gagayem ken kakabsat iti balasiw iti taaw nga naayat nga agdengdengeg iti daytoy kakabsat nga programa iti misyon tayo ket kablaawan da kayo ket ni Apo Dios kakabsat iti makiadda kada kayo kabayatan iti panaginana tayo iti daytoy nga aldaw nga nasantuan kadagiti gagayem ken kakabsat iti Northern Luzon Mission kadagiti amin nga iglesia. Kablawan da kayo met kakabsat iti naimbag nga Sabado tayo amin ket daytoy ko mga panagadal iti leksyon tayo ket agbalin nga bendisyon kada tayo amin ta makapidot tayo kadagiti adadal nga mangpapigsa iti pamati tayo ken kadagiti amin kakabsat nga makaawat iti daytoy nga pagsasao iti Lucano naimbag nga Sabado tayo amin. Kadwa tayo manen kakabsat iti daytoy nga agsapa italdaw nga nasantuan ni Pastor Benji tapno ti kas ket binsa-binsaan tayo dagiti sasao ni Apo Dios. Kaya't kumamit nga umabrasa kada kayo ayaten nga gagayem iti naimbag kinagasat nga Sabado yo amin. Da kayo nga agbuybuya iti live tayo wenno iti daytoy nga panaka adal iti eskwela sa Batina. Ket sa dido man kakabsat iti ayanyo asulo iti lubong ni Apo Dios mangbendisyon kada kayo ket daytoy kadingen tay panagadal iti daytoy nga agsapa ket agbalin nga parabor iti tunggal maysa naimbag nga agsapa yo amin Ket iti panangruwi tayo kabsat ket dawatek man nga iti tunggal maysa kada tayo ket agdumog tayo iti panagkararag. kararag tayo managayat ken managparabor nga Dios mi iti daytoy manin Apo ngayon kang panagadal iti eskwela sa Batina. Dila mabalin o Diyos. Ngaywanwan na kami iti nasantuan ng Espiritu. Tapno dagitoy o Apo ngayon kamadalen. Kitsaan laing napakamuan mi, no dikit dagiti prinsipyo nga mabalin mi nga aunin. Kit may aplikar mi met iti panagbiag mi. O Diyos mi na santuan, sikati may daydayaw kin maitalo, iti daytoy ng kampanagadal, itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Gagayam ken kakabsat. Kadagiti amin nga kakabsat nga agbuybuya kakabsat iti daytoy nga presentation kadagiti iglesia da, kadagiti pagtaengan da, iti adalan tayo itatta nga aldaw na santuan Pastor Benji. Ket daytoy kakabsat ket napauluan iti waya-waya nga aginana. Gagayam ken kakabsat napintas daytoy adal tayo. Gaputa daytoy kakabsat ket dua a pakaistoryaan. Nga mamuyo gagayam ken kakabsat daytoy leksyon tayo may panggap iti waya-waya nga aginana. Makita tayo kakabsat ditoy nukas ano Pastor Benji nga ni Apo Jesus ket nangag-agas idi tiyempo na. Uy. Babaen lang kakabsat iti panagsauna, babaen lang kakabsat iti panangsagid na, babaen lang kakabsat iti panangibaon ng agawiden, isudan ton kakabsat ket makarik na pastor iti panakaagas. Ngem itat kakabsat daytoy leksyon tayo, anya garod kakabsat iti aramiden tayo, tapno ti kasta ket mawaya-wayaan tayo. Ibagbaga na pay kakabsat iti leksyon tayo, anya kadi iti paggapuan uno causes iti napisikalan kakabsat ken kastamot iti mental ken kastamot Pastor Benji iti na espirituan saksakit tayo anya ti paggapgapuan na kakabsat dagitoy. Uy. Gagayam ken kakabsat into ka din no datayo ket agsakit. Agsakit ti napisikalan, agsakit kakabsat iti na espirituan
Si asino kakabsat iti mangagas kada tayo. Inton surutan tayo mat kakabsat, daytay makunkuna nga principles of health. Mm. Daytay prinsipyo kakabsat iti salunat, Salunat. kang runana iti panagbiag tayo. Datayo kadi kakabsat ket agsakit. Now, itatta kakabsat, uray pay iti maysa nga Kristiyano. Kasken ka? Kas kakabsat kada kami? Datayo kadi kakabsat ket makarikna daytay makunkuna nga panakaupay. Marikna tayo mat kadi kakabsat daytay depression kakabsat nga ibagbaga iti leksyon tayo. Itatta gagayam kan kakabsat. Adalan tayo daytoy duwa kakabsat nga biblical example no anya iti ibagbaga na may panggap kadagitoy nga adal nga isu kakabsat nga ibuksilan iti leksyon tayo. Waya-waya nga aginana. Anya Pastor Benje, iti bagbagana iti paset a maiyulo tayo nga ibagbagana iti libro iti Salmo versikulo 27 or kapitulo 27 versikulo 1. Anya iti bagbagana Pastor? Mayat man da ito nga versikulo iti Biblia. Nga kunana dito versikulo 1 iti 27 iti Salmo. Kunana kit. Ni Hiuba isu ti silaw kinsalakan ko. Asino ti kabuting ko. Ni Hiuba isu ti bilig ti biyag ko. Siya sino ti pagbutngak to. Dayta nga paset a maiyulo Pastor Benje. Si asino iti agsasao iti dayta nga bersikulo. Kit kunana dito isasaw ni Ari David nga kun kunana kit ano ti pagbutngak no adaak kinihiuba. Gapuna kunana kit isu ti silaw ko. Isupay iti pagkamatalkak. Isupay ti bilag ti biyag ko. Ngarod, ti kunana kakabsa. No ni Hiuba, ket adda kada tayo, kastamat nga adda tayo kinkuana. Ni kaanuman kunana, awan to ati pagbutungan tayo. Ngamin ta natalged, dayjay panpanunot tayo, no adda tayo iti Dios, kasjay kakabsa. Kasi man ti maamamiris ko, kin makitkitak iti daytoy nga bersikulo ti Biblia ta uray ni Ari David ket saan nga mailaksid kadagiti stress kuna tayo man iti English wenno dagiti pulkok iti biag kin dagiti anyaman nga pakaburburiburan iti biag uray adda kin kuana aminin dagiti kinabaknang kuna tayo ngem saan nga mailaksid kadagiti abambanag kakabsa isu nga awan sa baling mangited iti talna waya-waya kakabsa. No saan nga ni Apo Dios ni Hiuba nga isu nga pagkamatalkan tayo. So daytoy garod no padasen tayo nga panunutan Pastor Benje. Daytoy nga teksto nga inbaga ni Ari David ket daytoy ket nagbalin nga kapadasan na isu nga naisaway na dagitoy nga banbanag. Mabalin, Pastor. Akasta ti kapadasan ni Ari David. Ta makita tayo mo't no anya ti kabibiyag na daytoy nga tao. Anya ti kabibiyag na daytoy nga ari. Makita tayo idi nga imay pay ni ti may nga propeta kinkuana nga gaputi inaramid na nga dagiti basbas. Kit makita nan gaputa dayjay nga inaramid na kit makita na dagiti napaspasabok kadagiti anak na. Adu dagiti anak na nga simyasi iti kinapudno. Adu dagiti anak na nga saan da nga inkankano ti Dios. Kit makita na maburiburan mo't ni Ari David. Kung kasta mo't makita na, dayjay saksakupin na. Adad dagiti kuna tayo nga panagsususik. Dagiti biyang dagiti Israelitas. Isu nga maburiburan mo't kit kuna na ngem no ni Hiuba isu ti silaw tayo. Isu ti salakan tayo pay. Anya nga rod nga iti kabuting tayo kakabsat. Okay. So, anyaman kakabsat iti umay iti panagbiag tayo. Dahito man nga teksto kung napintas nga pagkamangan tayo aya. Isu nga dahito at adalan tayo kakabsat waya-waya nga ginana. Now, adda kadi kakabsat iti nabannog. Inton kaano nga datayo kakabsat ket aginana tayo. Intay dahito kakabsat nga agsapa uno dahito nga aldaw nga nasantuan nga isu nga adalan tayo election tayo. Adda toy kakabsat iti outline iti election tayo. May panggap iti panakawaya-waya kakabsat manipod iti basol. Nga dahito ket agbalin kakabsat uno dahito ket pakaistoryaan iti maysa nga
tao nga isukat na paralyze agraman kakabsat kadagiti gagayem na. Now, anya kakabsat iti paggapgapuan itanya iti sakit. Iti leksyon tayo kakabsat pakibasam manbit Pastor Benji. Iti makunkuna unukunkunan na iti Marcos Kapitulo 2 versikulo 3. Anya kadi kakabsat iti bagbaga na daytoy may panggap iti paggapgapuan iti sakit. Marcos 2:3. Kasi mantikunanan iti dos iti Marcos. Mapantayo iti versikulo 3. Kit dimting kunanan dagiti nangyeg ken kuan ti maysa a tao. Adi makugunay nga inawit ti upat. Okay, no makita yung kabsat daytoy kunan natoy napandaken kuana. Di ka di? Kini Jesus. Ni Apo Jesus. Si asino kakabsat itinapan. Dagiti upat nga gagayem Wait. nga awit-awit da kakabsat daytay tao nga saan nga makagunay. Nagpintas kid din kakabsat nga senaryo. Aya. Umuna, Pastor Benji, nga intun iti maysa nga tao kayat na nga makita ni Apo Jesus. Kayat na ti umasideg ken ni Apo Jesus. Ngem saan na nga babailan gapo iti sakit nga daken kuana iti kapintasan kakabsat nga bagbaga na ti teksto adda dagiti gagayem na upat da nga nangyasideg ken ni Apo Jesus. Nagpintas kakabsat nga senaryo. Now, iti leksyon tayo kakabsat daytoy nga tao nga managbasol kakabsat isuna ket gapo kakabsat iti basol na daytoy ket naadaan isuna iti sakit nga saan nga maagasan. Napadas mo ka din, Pastor. Iti naadaan iti sakit nga saan nga maagasan. Samot lakit dia. Saan mo dayan? Ngam narigat. No ti maysa nga tao kakabsat ket maadaan iti sakit nga saan nga maagasan. Ay una. Narigat ken kuana. Win. So makitaan nyo kabsat daytoy nga ibagbaga na ti leksyon tayo nga dagiti sakit tayo kakabsat no maminsan ket daytoy ket gapo kakabsat iti panagsalungasing tayo iti lintag. Isu nga numabalin no sikaket isikaket ngumato iti blood pressure mo. Daytoy ket gapo iti panagsalungasing mo iti lintag iti salunat. Di ka di. Isu nga numaminsan kakabsat no maadaan tayo iti makunkunang sakit iti napisikalan nga sasaad tayo gapo metlaeng iti panagsalungasing tayo kakabsat itanya lintag ni Apo Dios kang runaan na kakabsat itanya iti salunat tayo nga mamuyo gagayem ken kakabsat daytoy nga balikas ket saan ko mga isu itanya mangted iti limitation nga kayat nga sawen gagayem ken kakabsat iti basol kunan natoy sin has been causing sickness since the beginning. Kitaan tayo, Pastor Benji, nga iti basol, manipod pa, iti punganay, ibagbagan na nga iso ti paggapgapuan itanya. Iti saksakitan, iti tunggal may sa kada tayo. Uray pa, iti kiti mununa kakabsat nga niya. Nga tattao, nga magyaman tayo kakabsat, ta ito'y leksyon tayo, palagipan na pa'y, like for example, Pastor, dahil may sa nga tao, nga naadaan iti lung cancer, nga mahambat nga isuna ket agsigsigarilyo, kayat na nga sa uwan gagayem ken kakabsat, saan nga amin nga saksakitan tayo, like for example, dijay, ti kaduan gamin nga pakaalan iti lung cancer katanya, babaan iti panagsigarilyo. Ngam apay, nga adda dagiti tattao kakabsat, nga matay mo't iti lung cancer kahadamang nagsigsigarilyo. Anya tamom nga makita nga rason na, Pastor? Nalabit saan mo't lang panagsigarilyo, Pastor, iti pakaalaan na, iti lung cancer. Nga mostly, kadagiti nga minagsigsigarilyo, so pakaalaan na iti DJ nga sakit. Nga nalabit siguro met, apay nga makuna tayo nga adda ti agsakit, iti kasta, nga awan mo ti handamot nga agsigsigarilyo. Nalabit adda pa dagiti daduma, nga pakaalaan na. Mabalin nga, say upo na met, iti agsigsigarilyo. Mabalin pa hindi ko na nga second hand smoke. Kaya't na nga sawin, balin mo't nga di pakaalaan na kasta kabsat. Owen. Ken may sapay kakabsat no apay, laglagipon tayo nga adda kakabsat ni Satanas. Nga isong mangsulsulisong, isong mangited kakabsat iti saksakitan, iti tunggal may sa kada tayo no maminsan. Laglagipan nyo kakabsat deta. Nga mamuyo gagayam kan kakabsat. Kas iti
ibagbaga na daytoy adal tayo, daytay tao nga saan nga makagunay, nga isu kakabsat ket agsagsagaba, gapumit lang niya, iti basol nga naramidan na. Ngam ti kapintasan kakabsat itoy, at datoy dagiti gagayem na nga nang tulong ken kuana. Iti may isang adal, gagayem ken kakabsat, nga no adda dagiti gagayem tayo. Nga kayat damot pastor nga makita ni Apo Asos. Why? Kayat da kakabsat iti umasidag ken kuana. Nga mabalin nga da nagiti manglaplaped iti yasidag da uno yasidag na ken Apo Asos. Agyaman tayo kabsat adda tayo. Nga taramiden tayo babaen iti panangikarkararag tay ken kuana. Babaen kakabsat iti panangibagbagatay met iti sao ken kuana. Isu ket mayasidag ken ni Apo Dios. Daytoy iti pamayan tapno matulungan tayo kabsat daytoy nga niya gayem tayo. Ket ti kapintasan nga ibagbaga ti eleksyon tayo kabsat iti mangisalakan nga wan sabali nga ni Apo Asos ket isuna ket willing nga kabsat nga mangted iti inana kadaytoy nga tao nga mayasidag ken ni Apo Asos nga nabayagan nga nagbasbasol nabayagan kakabsat nga nagsaksakit gapo iti basol nga mararamidan na ket mawayawayaan kakabsat isuna ket madaan iti inana inton iso ket mayasidag ken Apo Asos Pastor Benjay. Why? May isa pa nga maadal tayo akit kastoy. Gusto di ko na iyo, pastor, nga adan ni Satanas nga aglaw-law-law. Ada iti lawlaw tayo. Kit itid na, uno aramidin na, kaslati inaramid na kini hub, malagip yung kakabsa. Nga intaraminti iti bagini hub, kit nagsakit iso na. Nag-adaan iti, nagana di ko na tayo nga leteg. Leteg, kakabsa. Kit na ita, sino tinangipaay? Hanga ti Diyos, tinangipaay ita. No dikit ni Satanas. Kakabsa. Lagagipin nyo dita. Tata, kasano tayo nga rod, kakabsa, nga mawayawayaan iti dayta nga naaramidan tayo. Ha? Ayan ko na nga, kasano tayo nga mawayawayaan? Kitain nyo man, dahil napasama. Dayto nga lalaki. Ada ti sermon ko may panggap iti dayto nga may panggap iti upat nga lalaki. Nga digay upat nga lalaki ket nagkaykaysada. Kaykaysada nga nangitadag iti daytoy nga gayem da kini Jesus. Gaputa makita da nga awan ti kabailan na daytoy nga lalaki nga mapan kini Jesus nga agmaymaysa ata paralyzed nga rod. Ang makapan kini Jesus nga agmaymaysa. Masapul na iti tulong ti pada na tao. Isu nga kuna na daytoy ket nagpintas man dayjay versikulo 5 kuna nakit. Idi kuna na dito. Idi nga rod makita ni Jesus. Ti pamati da. Asino nga ti bagbaga na nga dan pamati. Ang ko'y bagbaga nga wan ti pamati na da di masakit ngem. Kuna ni Jesus, pamati da. Ibagbaga na ija upat nga lalaki. Nga daan da pamati ket kuna na iti daydi di saan makagunay kuna na. Anak, dagiti basbasol mo akit mapakawanda. Isu di bagbagay eksplikaryo tatay nga ti rason gayam iti panakada iti saksakit tayo no maminsan ket di panagsalungasing tayo iti paglintigan ti Dios kakabsat. May sadayta. Ket kuna na ditoy inatakar ni Jesus no anya ti gapuanan ti panagsakit na daytoy a lalaki. Isu nga baga na apay isu nga dagiti eskriba apay ka dinalay bagan nga dagiti agdengdengeg king kuana dinalay bagan nga ti basol ay ti sakit mo ket maagasan ngem apay nga kuna ni Apo Jesus nga anak dagiti basbasol mo napakawanda gamin tati gapuanan dagiti daduma mapaspasa makadatayo nga saksakitin ket didi basol tayo kabasol tayo. Isu nga kung kuna na dito, malabit mo nga dahito nga lalaki, no, nagastos na, dagiti sansadikwan, ti panagpapagas na, kadagiti dudoktor, kuna tayo, ngam. Awan ti sabali anang wayawayakin kwa na, manipod iti dayta, apan nakabalod na kakabsat, no saan nga ni Apo Diyos, ni Kristo Jesus. Kuna na pa ikit, ibaga na pa dito, nasarakan na ti pamakawan kini Apo Dios. Ket adaan isuna, na adaan isuna kuna tayo man. Ije nga
talna iti na espirituan a panagbiag na. Ay. Isu nga ti sagsagadayon na ti bagbagan na dahito leksyon tayo. Nga dadyan nga lalaki na adaan iti waya-waya iti panaginanana. Apay nabalod. Kabsat isu na. Nabalod. Ket gaputa na Jesus kin kastamaten dagiti upat a lalaki na dan concern dadagsin kin kuana. Napadasa naman iti naagasan kakabsat. Amoyo, kabsat ko aya. Makapadas met dagiti tattao. Iti panakaagas manipod kini Jesus no paaramat tayo kin kuana. Amoyo, kakabsat ko na. Hanman nga masakit dagiti daduma iti na pisikalan pastor. Dagiti saksakitan. Nga na pisikalan. Ngem ado dagiti agsaksakit iti na espiritualan. Pudno. Kit kayat na nga sa uwin, kasapulan da kakabsat nga mangitatag kadakwada kini Jesus. Tapno mapadasan na ti panakaagas. Kit kuna na dito ni Apo Diyos. Kit adda asibubulos iti ima na. Nga mang aklon kin ka no umay kalakit kin kuana. Kas iti naramid na iti daytoy agrigrigat nga masakit nga kabsat. Ket kuna na naging bagket din kabsat. May bagana nga dayta basbasol mo ket mapakawanda. Okay. Dakkel iti pamatik, Pastor Benji. Nga dayto nga tao nga makagunay ket nagkarkararag met kini Apo Dios mabalen. Ay pudno. Wen. Isu nga ti aramiden tayo gagayem kan kakabsat. No kayat tayo nga dagiti basbasol tayo wenno dagiti saksakitan tayo ket umimbag ken magasan. Ipudno tayo dagiti basbasol tayo kini Apo Dios. Dahil ipudno tayo dagiti basbasol tayo kakabsat kini Apo Dios. Siwayawayan tumet nga mangagas kada tayo. Takitaan nyo dahito kapadasan na daytoy. Saan nang inagasan nga dagos dayto nga lalaki nga saan nga makagunay? Gaputa dapay lang iti basol ken kuana. Ngem idin napakawanon kakabsat ijay na nga narikna iti panakaagas ni Apo Jesus. Isu nga dawaten tayo nga umuna nga datayo ket pakawanan ni Apo Dios kadagiti nyaman nga nagbasbasulan tayo. Kat into no dumawat tayo kakabsat iti panakaagas ni Apo Dios agasan na tayo ito. Dahito kakabsat dati umuna nga outline iti eleksyon tayo may panggap iti dahito nga tao nga saan nga makagunay. Kat iti may kadua kakabsat kat may panggap iti pakaistoryaan ni sino? Elijah. Amo yung kakabsat ni Elijah iti eleksyon tayo kat napadas na gayam iti na-discourage suno na upay di kade. Bagbaga na iti eleksyon tayo. Ngam anya iti bagbaga na kabsat iti umuna nga ari bersikulo 19 kapitulo 19 bersikulo 3 pakibasa man Pastor Benji. 19 iti umuna nga ari iti bersikulo 3. Kasi man ti kuna na kakabsat ni. Kit idi nakita na dayjay. Isu ti makder kit napan gapu iti biag na. Kit dimting sa di Bersiba isu abyang iti Huda. Ket imbati na ti adipin na sadyay. So nga ito'y kakabsat, dahito eleksyon tayo, uray mo't gayam, iti adipin ni Apo Dios. No minsan, adala tamot pastor iti panagbuteng na, di ka de. Uwin man. Napadas mo ka din iti nagbuteng. Ay, adda dagiti tiyempo nga agbuting tayo. Uwen. No, biyag kakabsat iti pagtutungtunganan. Nga mamuyo, ibagbagan na kakabsat iti eleksyon tayo, iti may nga sa ludsod, napadas ka de, Pastor Benji, ni Elijah, iti nagkurang iti pamati na kinapo Dios. Di ko na nakat saan? Saan? Saan nga nagkurang? No di kat imay di buteng kinkwana, gaputa ni Jezebel, kini Akab, kit kunada papatayin da ka. Ay kit asinumot nga tao. Uray propeta ka. Uray propeta, kuna tayo. Pastor ka. Kasi lumot ti tao nga, saan nga mabuting iti dayta nga ibaga ti ari. Kinti asawa ti ari nga, si ka, Elias, papatayin da ka. Ay ure sakmat akit, adamot di jay panagbuting kakapsat. So nga, gapuna, di sa lutsod ko tatay, nagkurang ka diti pamati na. Saan? Tapay,
Tauray kasi kakabsat iti nagbalin nga kapadasan dahito nga dipon na Apo Dios. Napigsalat ta itanya iti Pamati na. Okay? Ano na, Napigsalat iti ta Diyos. iti pamati na. Pakibasa man pastor. Iti 1 King chapter 19 verse 10 no talaga kadi nga ni Elias uno won ket napigsalat ta iti pamati na iti dayta nga tiyempo. Un man, kasi man di ko na nani. Kat iso kinuna na siya na inumunak. Unay, idi amay pay kinihiuba a Diyos. Ti Diyos dagiti buybuyot. Ta dagiti anak ti Israel kunana, ininjanda ti tulag mo. Rinubada dagiti altar mo. Ket pinatay da dagiti mamadtum iti kampilan. Ket siyak laeng tinatda. Ket isuda sapsapulin da ti biyag ko tapno ikatinda. So, gapo iti pamati. Dayta nga dipon na Apo Dios. Ni Apo Dios sa kabsat ket inaywanan na, di kade. No dayta nga pamati na kakabsat ket naglamiis iti matang ni Apo Dios. Mabalin nga isuna ket nairaman kadagiti napapatay. Oy. Ngem gapo iti pigsa kakabsat iti pamati na iti dayta nga mapadpadas na nga oray isuna ket naikan kakabsat iti threat nga papatayon da ngem napigsalat ta iti pamati na dayto nga dipon ni Apo Dios. Now, anya pay pastor iti sumaruno nga ibagbagan at eleksyon tayo, may panggap iti libro iti 1 King chapter 19 verse 4. Anya ti kunkuna na. Kuna naman iti por. Ngem isumat laeng napan anagnag na iti may sangal daw kadagiti litang. Ket imay ket agtugtugaw iti sirok ti maysa. Akayo nga inibro. Ket isu dinawat na maipaay kinkwana nga isu matay kuma. Ket kinuna na umdasen ita o Hyuba alamon ti biyag ko tasyak sa anak ana imimbag ngem kadagiti amak. Sakbay mong ipalawag dayta pastor. Napadas mo ka din ng kararag nga ni Apo Dios katalagan natin biyag mo. Ay saan pay pastor? Saan pa? Una tahang kapailangan na awo pala sawam. Ay narigat mo't ano ibagang maalain na ti biyag mo. Nga pa sawam. Uwi na. Ay so magasawa kan. So anya iti bagbagay iti eleksyon tayo Pastor Benji. At kunana dito'y kakabsat. Idin nga kasdi ti pasamak no amuyo dahil na pasamak iti ko kakabsat. Iti kapadasan ni Elias ko na kuma. Kit imay nga di kunayo nga panagpulkok iti puso na. Imay iti buteng. Kit kunana Apo na siya at nga papatayon dakon kunana. Haan ko nga kayat, nga matay iti ima, dagiti soldado ni Akab. Kastamot din iti soldado ni Jezebel. Kat kuna nang iti dayta nga bendaway kakabsat. Imay man kinkwana iti buteng. Umay man kinkwana iti buteng. Kas nabasa tayo itay, Jes, nga isu na laeng tinagtakder nga mamadto iti Diyos. Stop. Kaya't na nga siya, adda di pamati na latakin na Apo Diyos. Agasan nga ita, gaputa di kat napasamak. Ala, ayaban nyo dagiti mamadto ni Baal. Tamapan tayo iti Bantay Carmelo. Challenge na. Isu na laeng kakabsat. May siyang nga propeta. Gaputa di damot patsen. Kabsat. Isu nga, idinalpas na itang panangipakita ni Apo Dios kinkwana iti bilig na gapo iti panang nagapung apoy manipod iti langit kakabsa. Kaya nasawon sinungbatan ni Apo Dios. Sinungbatan ni Apo Dios ti kararag na. Itata timmaray gaputa adda dijay trip iti biag na. Awan. Nung kuna na ni Elijah ibaga na dito'y kakabsat nga nagkararag iso na. Dahil nga basit a kararag na kakabsat kini Apo Diyos ket na impusuan laon unay. Iso nga rod nga ni Apo Diyos ket anya di ko na tayo bimmalait. Nakibaot. Way. Adaman tinaadal ko nga prinsipyo ito dito kasto kakabsat. Ngayon to gayam no makapadas tayo iti kastoy nga kapadasan ni Elijah kakabsat. Kunana ti Biblia ket agkararag tayo. Kasta tinaramid ni Elijah. Taapay. Gayam iti panagkararag tayo kakabsat.
mabalin tayo nga ipek sa amin kini Apo Dios dagiti anyaman nga saning-i, Gusto? anyaman dagiti anak-anaken dagiti puspuso tayo. Kit makasarak tayo iti inana, iti takyag na kakapsat. Nagmayatan. Ano pa iti bagana? Kaslano maminsan saan tayo nga mapadasan dahil panangidalan ni Apo Dios. Kasla nga di tirik na tayo. Kasla dayo isuna. Adayo iso na kasla ti rikrik na tayo. Ngam amoyo kakabsat kunana ni Jesus wenno ni Apo Dios. Ket kanayon nga ada iti sibay tayo. Kumikita kada tayo iti linti iti ayat na. Ken iti panang arakop na kada tayo babain iti natalged at akyag na. Nagmayat deta nga kapadasan. No daytoy kabsat ket agbalin nga kapadasan tayo. Ket kalpasan ni Elijah ket nagkararag pastor. Anya iti bagbagan na iti 5. Why? Ket ibaga na dito. Pakibasa man. Ket iso nagidda ket naturog iti sirok ti maysa akayo nga inibro. Ket adtoy ti maysa nga anghel ti kimalabit ket kinkwana ket kinunana kinkwana. Tumakder ka ket mangan ka. Apo. Apay nga tang no panunutom deta nga teksto, apay nga tanga isuna ket nakaidda. Nabannog. Nabannog. Isu nga iti anak kakabsat ni Apo Dios. No agaramid tayo iti nasayaat uno aramiden tayo dagiti pagrebengan tayo iti matang ni Apo Dios. At dalatamot iti panakabannog pastor. Saan lang nga iti napisikalan. Isu nga kabayatan kakabsat iti panagin ina na daytoy nga adipon ni Apo Dios nga ni Elijah. Imay ken kuana ta anghel. Ket kinalbit na kanya ti kunana tumakder ka ket mangan ka. Gagayam ken kakabsat ni Elijah ket kasapulan na iti nya panaginanamet iti napi sikalan. Isu nga babaen kakabsat kunana ti leksyon tayo ti panangan ken panaturog kasapulan tayo met dayta. Gagayam ken kakabsat no pastor ka, no elder ka, no siga membro iti iglesia. Gagayam ken kakabsat kasapulan tayo met iti maturog ken naginana. Nagrigat ket din kakabsat daytay maddaan iti insomnia. Daytay hanggang nga makaturog. Gapo kadigiti banbandog mo kakabsat. Ngem kasapulam ken kasapulak itanya iti aginana. So nga kasapulam iti mangan, kasapulam kakabsat itanya maturog ket inton na aramid mo daytoy mangan ka maturog ka kahit nasa awan nabigsa ka. Ket kas kakabsat ken Elijah idi isuna ket riniing iti anghel naginana ket nangan ket isunan kakabsat ibagbagana iti leksyon tayo nga addaanen kakabsat isunan niya na itanya na espirituan panaginana. Ket kunana kakabsat itoy nakasagana meten nga sumango ken ni Apo Dios. Gagayam ken kakabsat nagsayat nga amang inton awan iti sakit mo iti napisikalan, awan iti sakit ko iti napisikalan, gaputa na dantay itanya panaginana, panangan, panagturog, ket napigsa tayo, ket napintas sumut nga kitaan Pastor Benje, nga nasalunat tayo, nga sumabat, uno mang agdaydayaw, kani Apo Dios, kang runan na pa ital daw na santuan. Ibagbaga na ti leksyon tayo, gagayang kayo kakabsat, no da tayo, ket sangsangwen tayon, iti kinasipngat iti panagbiag tayo, kasapulan tayo kakabsat ni Apo Dios. Kasapulan tayo iti panaginana. Apay, tati bagbaga na kakabsat iti leksyon tayo, waya-waya nga aginana. Anya iti conclusion mo, Pastor Benje, iti leksyon tayo, sakbay tayo nga naglepas. May saman nga naadal ko, Pastor, nga prinsipyo iti dayto ket kay. Idi ngay nagkararag ni Elijah. Ket insabat ni Apo Dios ti pagkasapulan na. Isuman dayjay kakabsat nga no adan tayo ti dadagsen ket kumararag tayo kinkuana. At patsik ken pagarupit kakabsat. Ngayon no adda tayo adat ti dadagsen kastamiten dagiti pulkok iti biag hantay makaidna patsik dayta. Ngem intuno ikararag mo kini Apo Dios.
isabat na ti pagkasapulan tayo. Ket maadaan tayo iti wayawayang agin ina. Kakabsat iti panagpamati tayo. Umay iti dadagsen ti biag. Umay ti rigat ti biag. Agsaennek tayo. Ngem ti sagudayan ti leksyon ibagana. Awan sa bali nga kamang ko no saan nga ni Jehova. Awan sa bali nga iso ti silaw ko no saan nga ti Dios. Ngarod, aramiden tayo atakling ken kamang tayo ti Dios ket maadaan tayo iti wayawayang aginana. Amen. Agdumog tayo kabsat iti panagkararan. Madaydayaw nga Dios ama mi nga nasantuan. Agyaman kami apo iti adal nga isu apo nga naadal mi iti daytoy apo nga aldaw nga nasantuan. May panggep o Dios iti kapadasan iti maysa nga tao nga saan nga makagunay agraman metten iti kapadasan iti adipen mo nga ni Elijah. Amami nga nasantuan nga dakat sa dilangit. Ya sidagmi man ken ka itata. Dagiti gagayem ken kakabsat mi apo. Ngano dandaman apo iti ananayen iti napisikalan. Pangasim man o Dios. Tagasam apo isuda babaen iti pamatida. Tapno tikas takat agbalin apo nga kapadasan da iti panakaagas. Gapumet lang apo iti ayat mo iti tunggal maysa kada kami. Nadaman o Dios dagiti gagayem ken kakabsat mi ngagsagsagaba apo iti COVID, bendisyon na apo isuda. Papigsam apo isuda. Tapno ti kasta ket marikna daw apo iti waya-waya ngay nana ngaggapo apo ken ka. Intumot o Dios agbalin nga kapadasan mi iti kapadasan apo ni Elijah. Iti dawdawat mi amami nga nasantuan sikamet lang iti mangpapigsa apo iti pamati mi. Ket agbalegi kami ket maadaan kami met apo iti waya-waya. Kang runaan na iti panaginana ngay suapo ngay ted mo iti tunggal maysa kada kami. Wen apo iti panaglepas mi iti daytoy apo nga leksyon mi tatta nga aldaw nga nasantuan. Idawdawat mi nga iti pamendisyon iti langit ket awaten apo dagiti gagayem ken kakabsat nga naayat nga nakipagadal kada kami ken kastamet apo dagiti membro ti pamilyada ken da kami apo nga anak mo pamendisyon ti langit ket awaten mi. Daytoy ti dawat mi tinapataganagan na po Jesus. Amen. Amen. Agyaman kami, gagayam ken kakabsat, iti panakiad dayo, ket agkikita tayo manen into no maminsan nga Sabado, naimbag nga Sabado, Pastor.